Ngepunka isi berita enggau pengerami ngirup teh, serimbai ngintu Hari Pengada Yang di-Pertuan Agong ke-17, Renggat Sarawak Richah diatur enggau penuh adat basa di Balai Suarah Limbang kena Hari Enam. Penatai Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi diambat Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau bala temuai di Pebasa Bukai. Sebedau tama ngagai balai temuai di Pebasanya dibai meda pemandang raja kitai ti mandang sejarah enggau pangku pengawa institusyen Raja Melayu di Malaysia. Pemandang ti diatur 12 nyentuk 15 Jun tu meda bermacam aktiviti bukai bisi diatur baka pengawak beperesa pengerai, pekit set makai menyanak, pekit nyurak, Limbang Talent 2025, jejak dirgahayu, Zumba enggau ti bukai. Programnya nyadi kelai penaluk rakyat pupu bangsa di Sarawak ngagai institusyen diraja serta nyadi pelasar negap semangat penyerakup enggau taluk ke menua. Udahnya program ngirup teh di Balai Suarah Limbang dipun enggau pemerindang selamat datai ti penjuluk harmoni dirgahayu serimbai penatai bala temuai di Pebasa lalu dientudi ke video khas titipan untuk tuanku dikena masa Seri Paduka Baginda. Dia mega programnya ngemata pengawak nyirap pulut kuning nyadi kelai ngintu pengerami Hari Pengada yang di Pertuan Agong ke-17 sebedau bala temuai di Pebasa di Kangau Makai. Kelai penyiru ngagai raban ti berguna ke bantu bisi 100 klien nerima bantu sepenyampau 100 ringgit siku ti ngaul bermacam bantu nyaga pengelantang baka bantu am, bantu orang tuai, elaun pengerja OKU, bantu OKU nda ulih gawak, bantu anak di ibun, bantu nembiak mit ngau bantu nyaga pesakit tau ke OKU Raya. Dikena ngericah ke agi programnya, temuai di Pebasa di Perindang ngau bala artis lokal baka Mi Sanisa, Doni Lang, Siti Azliyani ngau Bob Yusof. Kelimpah harinya, pemerindang main asal baka Rongsia ari etnik Lum Bawang, joget tempurung ti ngari ke budaya Melayu enggau Zapin ti mandang bermacam budaya enggau pengelantang rakyat Sarawak. Sama datai Speaker Kunsil Negeri Sarawak Tan Sri Muhammad Asfia Awang Nassar, Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penauk Sarawak ti nyadi Menteri Megai Tanggung Pengawak Ngintu Pengerami Renggat Sarawak, Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn, Bala Menteri Kabinet Sarawak, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki enggau bini Datin Amar Baduyah Bujang, bala tuai pis, bala tuai komuniti serta lebih 1,000 temuai di Kangau datai ti ngericah pengerami penuh sejarahnya.